List matang teman-teman. Kalau kita lemparkan kemari bang, agak jauh bang. Push. Ada dapat bang. Wush, ikan apa tuh? Ikan apa nih guys? Besar sekali ikannya. Durinya sangat sakit nih pegang teman-teman. Ini dia teman-teman. Kenapa ini? Ini sangat sakit durinya dipegang teman-teman. Mantap lah untuk lauk nanti malam. Alah, campak bang. Ikan apa tuh bang? Ikan sepat. Ikan sepat lagi guys, tambahan. Mantap teman-teman. Mantap sekali, tambah-tambahan. Udah lumayan juga dapat. Ih, besar sekali ikannya teman-teman ya. Mantap. Masih ada lagi bang dapatnya bang. Apa itu? Si udang guys. Udang. Mantap nih udang. Udang teman-teman. Ya, woi kena gampit. Udang. Ngapit pula udang ini. Kecil banyak nih. Udang kecil. Mantap. Tidak hanya ikan yang kita dapat teman-teman, udang pun dapat. Ini dia. Udang. Udang apa nih teman-teman ya? Besar sekali nih. Gampit pula udang ini. Mantap. Wah, tangan kita kena cucuk udang tadi teman-teman ya. Darah nih. Kita udah dapat lumayan teman-teman ya untuk kita buat lauk nanti malam. Dan mantap lah pokoknya nih. Kita masak tumas-tumis. Kita apakan nanti abang kita yang tahu itu. Duh, kena lagi. Udangnya manjat-manjat teman-teman. Lemparkan kemari bang, agak jauh bang. Ikan nila men, Mbak Nela. Ikan Mbak Nela, besar banget men. Cair men. Mantul. Mantap betul. Tambah-tambahan. Itu besok pagi bisa juga nih kita simpan.
Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Sekarang kita sudah sampai di gedung yang terbengkalai ini. Nah, kami sudah sampai dan tadi baru saja kami arah kemari mencari ikan lebih dahulu untuk lauk kita nanti malam teman-teman ya. Jadi dikabarkan gedung ini teman-teman sudah terbengkalai sangat lama, bertahun-tahun. Jadi kita akan ceritakan nanti storynya setelah kita siap makan. Coba bang, kita masuk ke dalam bang, apa gimana proses dalamnya, bentuk dalamnya. Assalamualaikum. Wah, apa ini bang, kuburan bang? Bekas apa ini? Waduh, sampah padi teman-teman ya. Dalamnya seperti ini, kosong, tidak ada apa-apa. Pintunya sangat jorok teman-teman ya. Ini jendelanya dari luar, nggak ada lagi jendelanya. Ini mau kita sapu dulu, nanti baru kita gelarkan shelter kita, dan kita mau lanjut masak ikan tadi yang kita dapat di sungai kecil tadi teman-teman ya. Ini kok ngeblur lagi kamera nih. Oke, langsung saja kita mau bersih-bersih dulu teman-teman ya. Oke, kita tidak lagi ikan dulu saja. Masak temannya. Ini sudah tadi. Udah siapa menyucikan? Mau saya dulu lah kan? Saya.
dari payung ya. Saya Nah, bikin kopi dulu guys. kali ini kita bikin teh aja guys. Kopi kita sedikit minum ya, masuk angin. Oke, kopinya sudah siap. Tinggal kita mau masak-masak lauk teman-teman ya. Soalnya sudah lapar juga. Kayak ada cabai-cabai. Oke, kayaknya sudah matang nih. Udah matang nih. Kita goreng dulu teman-teman ikannya tadi. Nanti baru kita tumis. Mantap banget ini ya. Ini yang kenila tadi teman-teman ya. Kenela. Karena kita nyari ikannya di air yang payau, ikan nilainya ada, ikan gabus pun ada, udangnya ada, tetap payau, air masih tahu bisa masuk teman. Jadi jangan heran kalau air masih itu ada ikan nila. Ikan nilainya ya payau masih ada teman-teman ya. Sebagian teman mungkin tahu. Semua air yang ada ini ikan ini. Air tawar, pun ada. Mantap guys. Langsung kita masukkan antrian berikutnya. Ini ikan sepat. Apinya kurang panas teman-teman, susah nyari kayu. Ini aja pakai kali ini nggak bisa teman-teman. Kali ini kan ikan tidak bisa. Kebetulan ada informasi di gedung batu ini, jadi nanti kita ceritakan.
Udah nggak sabar teman-teman ya, jangan lapar. Banyak teman-teman semua. Dan cepat siam. Ini telurnya teman. Telur itu. Ada lagi sisanya teman. Udah lapar. Sabar. Mantap kali ini ya. Tinggal sekali lagi itu udah habis dan kita bisa langsung makan teman-teman ya. Tapi kita kasih tumis dulu nantinya. Kita goreng udang. Udang guys, kita dapat tadi. Kita goreng. Stop. Ada ekor teman udangnya. Mantap. Besar juga udangnya. Guys, baru kita langsung merajang bumbu. Oke teman-teman, seperti biasa kita rajang-rajang aja dulu untuk bumbunya. Kita akan tumiskan ikan yang tadi teman-teman ya. Mantap kali ini ya. Sudah tidak sabar teman-teman ya, kita sudah kelaparan sangat. Dikarenakan sudah dari tadi siang kita belum makan sampai malam ini. Ini sudah sekitar jam 10 teman-teman ya, hampir jam 10. Jadi sangat terasa lapar teman-teman Ya, biar cepat padat karena lapar kali itu teman. Seperti biasa kayaknya teman-teman ya, kita tumis aja lah ini. Ini pakai air juga sedikit. Kita sambal nano aja teman-teman ya. Makan pedas dulu kita hari ini teman-teman ya. di masakan Thailand aja teman-teman Ya, enak gak enak peran telan aja, yang penting kalau udah lapar ya. pasti enak teman-teman ya. Yang terutama makan ini lauknya teman-teman lapar teman-teman ya. Kalau lapar pasti enak. Kita gorengkan dulu bawang cabenya teman-teman ya, baru kita masukkan nanti ikannya ke dalam dan kasih air juga nih nanti. Mantap lah ini pokoknya teman-teman, udah lapar banget nih teman-teman. Kita masukkan teman-teman ikannya, ada udang juga Di balik batunya hilang, tinggal udangnya teman. nah, dan jadi kacau nih, padat penuhan. Cukup tuh sarapan besok pagi teman ya.
tinggalin sedikit lagi. Tumis kering sampai air, nanti baru kita kasih air ya. Air setengah jam berarti teman ya. Airnya sedikit aja kan? Iya. Mantap. Oke, sudah rata temannya. Sudah rata. Biarkan kita ada dulu matang teman-teman. Kita tunggu sekitar 2 hari 2 malam teman-teman ya. Oke, biar agak matang teman-teman ya. Oke. Udah matang guys, mantap lah, yang ditunggu-tunggu. Nah, sudah lapar banget. Ini kok bisa keruh kuahnya? Wes mantap. Telurnya ini bukan? Wes matang teman-teman. Tinggal kita makan teman-teman ya. Oke, kita makan dulu teman. Banyak kali nyamuknya. Oke teman-teman, udah lapar banget. Ayo kita makan sama-sama. Ini lah teman. Yang kita masak tadi. Ayo, dimanapun berada, makan bareng. Ulang teman. Mantap. Ayo makan bersama teman. Ada udang, ada ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Ikan sepat siam. Mantap lah pokoknya. Ikan Mbak Nela. Ada udang. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Mantap nih. Mantap teman. Udang. Mantap kan. Ini udangnya teman-teman.
Ulang teman, nggak tahu di sini namanya udang galah, udang galah teman namanya. Mantap teman-teman. Ada udang teman. Kalau kita petang teman namanya nggak tahu betul namanya. Kalau sih namanya yang kecil tadi yang besar udang galah, yang kecil ini nama udang goreng teman. Untuk teman kita tambah lagi teman. Mantap sekali. Tambah lagi teman-teman. Oke teman-teman, kita jeda aja. Kami mau makan dulu. Kayaknya ini nggak sampai pagi. Kayaknya habis juga nih Pak. Nggak sampai pagi kayaknya teman sampai pagi. Habis sekali makan teman. Oke teman-teman, kita baru siap makan. Udut-udut lah dulu, rokok dulu, ngopi-ngopi dulu, ngeteh-ngeteh dulu. Minum teman. Setekan kopinya hangat-hangat, kalau panas-panas kali kayak ada apinya. Jadi teman-teman, di sini mau kami ceritakan sedikit tentang histori lokasi di sini. Kali ini kami campingnya tidak di hutan, melainkan di perkampungan. Cuman sunyi kampung ini, tidak ada penduduknya. Kalau siang malam ada teman-teman mau ke ladang gitu ya teman-teman ya. Jadi benar juga ya tadi kan. Kalau malam nggak ada yang di situ. Jauh dari kampung teman. Jauh dari kota, dari kampung, dari penduduk jauh. Ini terpencil. Ini hanya ada satu gedung ini di sini, rumah ini ya. Ini dibuat teman di sininya. Itu kan rumah depannya udah dibongkar juga lama teman. Ini barangkali dapurnya. Mungkin dapur ya, dapur atau apa ya? Bekas apa ya? Kami pun kurang tahu teman-teman. Ini tuh bekas rumah besarkah ataupun jadi kita tidak tahu juga, tidak jelas juga informasinya. Tapi ya intinya teman-teman, katanya gedung ini sangat horor teman-teman ya. Kalau ada orang lewat siang hari di beraktivitas ke sawah gitu teman ya, pasti mereka itu kayak mendengar suara-suara aneh dari dalam rumah ini. Kan pintunya ditutup dan kayaknya kayak ngomong dan kayak makan suara-suara gitu lah teman ya.
Jadi siang aja seremnya kayak gitu, apalagi malam. Cuman kami belum ada mendengar apa-apa sih dari tadi di sini, tidak ada apa-apa juga didengar. Karena ini pun baru jam 10 lewat juga teman-teman ya, baru jam 10 lebih, hampir jam 11 pertengahan. Mungkin kita tunggu aja sampai jam 12 kayak gitu teman-teman ya, jam 11 lebih. Nanti kalau ada apa-apa pasti terlihat di CCTV yang kita pasang di sana, kamera yang kita pasang di sini, dan kita akan tidur teman-teman ya. Nanti kalau ada yang berbahaya gitu teman-teman, kita cari aja, kita kejar keluar gitu. Kalau ada orang pulang, kalau kemalaman dia teman, kalau seperti ada orang di dalam rumah ini, seperti ada yang ngomong, seperti ada yang jalan, baru pulang kerja kemalaman. Ini pasar di sana teman-teman ya, sekitar 50 meter. Pasar Muara itu semua kelihatan nanti kalau ke kebun gitu. Kita memang nggak pernah kalau selama ini di camp, baru ini teman-teman. Baru ini kita di rumah baru dapat informasi. Suara pun jadi mantul-mantul teman-teman, kayak pakai echo. Ini sudah lama sekali ditinggal teman-teman. Di atasnya aja udah hancur kayaknya, sudah bakal jebol, udah rompak, sangat kotor, sampah banyak sekali di bawah. Tunggu lagi. Oke teman-teman, kami kayaknya mau santai dulu lah, rokok-rokok. Kayaknya nggak ada apa-apa kok. Sambil menunggu tidur, kami akan santai aja sambil menunggu apa yang ada fenomena di sini. Kalau ada horornya, kalau ada fenomenanya, mudah-mudahan ada teman-temannya, biar kita pasti kita upload teman-temannya. Kalau nggak ada fenomenanya, kita buat terpaksa video tidak kami upload ke YouTube. Oke teman-teman, kita coba aja dulu. Oke teman-teman, jadi hari pun sudah larut malam, sudah jam 1 lewat teman-teman ya. Jadi mata pun sudah mengantuk. Dari tadi kita perhatikan tidak ada apa-apa, cuman suara-suara merasa aja gitu, macam ada hewan lari ataupun apa-apa teman-teman ya. Jadi langsung saja kami memutuskan untuk tidur teman-teman ya.
teman tidur. Ngantuk lah. Astagfirullahaladzim. Buka pula pintu. Banyak nyamuk. Pintunya terbuka. Dingin lagi cuacanya. Tadi kamu tutup kan? Tutup. Buka. Astagfirullah. Apa itu? Bang, coba bang. Benar bang. Apa itu? Mana? Bisa terlihat. Yes. Tadi kita lihat ada di luar sesuatu. Apa itu ya? Di sana kita letakkan kamera kita. Satu lagi. Ada bang? Gak ada bang? Ya ada. Tadi itu apa? Gak ada bang? Ya ada. Oh, cek. Tadi apa? Ada. Gak ada apa-apa. Tadi kami melihat jelas guys. Seperti ada yang ngambang gitu terbang. Apa itu tadi ya? Astagfirullahaladzim. Kamera kelihatan kali ya? Mungkin kamera itu kelihatan ini orang dia di luar. Iya. Siapa di sini tadi? Halo? Masuk ke belakang. Coba kita lihat ke belakang, kita kelilingi. Sepatu dulu. Coba cek di belakang bang. Nanti mungkin dia di belakang bang. Wah. Nah, apa itu? Apa itu? Nah, ada bang. Ada.
Apa tadi ya? Apa hewan, Bang? Apa hewan? Ya apa? Kayak terbang. Apa itu? Apa di belakang tadi ya? Tikus ya mungkin ya. Suara apa tuh? Kayak ada suara kan? Iya kayak pendengaranku aja. Coba kita matikan kamera ini nanti habis baterai. Apalah tadi ya? Astagfirullahaladzim. Baru tidur 1 jam teman-teman. Coba Bang didengar-dengerin Bang. Adakah masih suara yang aneh? Tadi kita jelas sekali teman-teman melihat kayak ada yang terbang gitu, besar, hitam, tapi tak apa. Makanya kami kaget dan langsung keluar. Di luar tadi kayak ada juga suara-suara gitu. Suara apa itu? Apa itu tikus Bang? Tikus mungkin. Seperti suara tokek juga. Iya. Di atas tuh tempatnya kayak gini, mana ada apa-apa. Cicak lah yang ada itu Bang. Bang, ada Bang dengar? Ada. Suara apa itu Bang? Suara. Kita ikuti Bang. Cepetan Bang. Mana tadi? Masih di belakang. Belakang. Ada dua kamera di. Belakang. Gak ada. Tadi jelas ada suara kayak jalan gitu teman-teman. Entah pun hewan, entah apa gitu ya. Apalah tadi dia. Mana ya? Duh, mau demam pula nih. Jelek.
dikerjai kalian ya. Ada suara nggak ada benda nih. Halo, siapa sih ini tadi? Halo, siapa sih ini tadi? Ayo muncul. Inilah bang. Kali kaset ya. Pacat. Banyak dinding tuh teman. Aduh. Aman, nggak ada lagi kan suaranya bang. Udahlah, kita lanjut tidur aja teman-teman. Soalnya udah malam sekali, udah ngantuk banget. Ya teman-teman, kayaknya kita tidur lagi aja. Kami tunggu dari tadi, udah hilang suara-suara itu. Ini kuncinya nggak ada. Mana itu? Oh, dikasih ini aja. Sokong. Ngantuk banget. Biarin aja lah teman, kalau nggak mengganggu. Kita tidur aja lah.